Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser i un gratitut grandi pa risibí nos den boso kas awe ku un entrevista manera ta kostumber di Bon Nochi Kòrsou sumamente interesante. Nos tin un espektativa despues di e mas resiente elekshon. E espektativa ta basá riba e echo ku nos a mira inkorporashon tantu den e sektor gubernamental komo den e sektor parlamentario di hopi hende hóben. Esei sigur ta un nesesidat. Nos mester renová, trese, manera nan ta bisa tur dia, sanger fresku. Sinembargo, tin kosnan ku ta rekerí un tiki di eksperiensia. Anto esei ta e promé pregunta ku mi ta bay hasi na nos invitado su posishon. Su intenshon di nos entrevista ta pa bosnan sera konosí mas profundamente ku un persona ku ya nos konosé for di basta tempu. Tabata un di e tantísimo, tantísimo no, di e grupo kasualmente ku a bai un elekshon i i i ta tin basta espektativa kiko ta bay pasa ku e hóbennan ku ta riba un lista. Afortunadamente tin hopi dje hóbennan ku a mira su soño kristalisá di un manera òf otro, pasobra kon ku bai bin e echo ta di yega na un logro i nos pais mester generashonnan di relevo. En bèrdat, i si nos ta analisá nos polítika di hopi tempu pasá, E tabata un un kon ta bisa manera nan ta hasi den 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 gat den ahedres un enroke no kita un pone un otro kita un pone un otro mi ta papiando di funcionarionan hende minister diputado ta pero semper e politica tabata keda den e mesun grupito pa bon of pa malo mi ta mi tin niun calificacion p'esei pero e tabata un realidad. Ultimamente a kuminsá drenta figuranan nobo i nos tin representantenan den e sektor gubernamental i parlamentario ku tiende ami mes tin hende ku mi tata nunka mi mir'é, nunka mi ntende di dje. Anto esei ta kos ku nos mester renová. Lamentablemente nos tin e tradishon ei inkluso riba diferente organisashon ku ya mester di renovashon pa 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 vision, pa cansancio, pa un format cu ta gasta y y nos tin cargonan riba diferente organisacion cu ta maneha cu ta bisa infinito no e tin un nomber cu asi. Pero en todo caso nos invitado awe ta un dje hobennan cu a asumi un posicion di un gran responsabilidad, ta nos maximo organo den nos den nos esfera di di conduccion di un pais, di un estado. Nos ta papiando di señor Fergino Brondwiel. Señor Brondwiel, un feliz anochi, danki pa e bishita, danki pa tuma tempo pa comparti cu nos y cu nos televidentenan. Feliz anochi na bo, señor German. Anto permiti mi si por yama señor German German. Manera bo kier. Anto pa mi ta un placer di por ta ei den bo nochi Kòrsou. Placer, placer ta pa mi. Mi por kere sin bisa, bunita introduccion. Thank you. Bunita introduccion. Ami ta bisa, bo sa, nos tin cu busca un manera di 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 tin mas contacto di directo di pueblo cu nos cu nos parlamentarionan, cu nos mandatarionan. Wak, ata señor Silvania, su malo, su bon, tin hende a critic'é, tin hende, pero e tin un Hecho ta cu e ta comunidad, e ta comunica cu e comunidad. E ta e ta e ta un dje tiki Ministernan ku ami a yega di bisa ku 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 pueblo tin un bentana abrí. Paso ken ku ta si tarde o trempan e ta kontestá, pero e ta e ta e ta algo ku nos mester sa ken ta nos hendenan ku ta goberná nos, ken ta nos parlamentarionan. Tin parlamentario, mi a yega di bisa esaki señor Bronwil diferente bia ku tin parlamentarionan ku awendia ni sikiera un hende ta kòrda ku e tabata un parlamentario. Korekto. Anto esei ta robes. Sí, anto den e mesun rosea mi ta bisa kiko el a laga durante kuater aña ku el a kobra un salario pa traha, kiko el a laga atras. Korekto. Anto paso nos mester tambe trese un tiki, bo tin un funshon, bo tin un reglamento, bo tin un tarea pa kual bo a wòrdu designá, Pero bo tin cu duna un tiki di bo tambe. No ta solamente loke e cartilla ta bisa. Bo tin cu bin cu idea. Esey ta haci rico un organo. Awor, biniendo bek riba e parti di hubentud, ami a tin bia e cargo di escoho di un presidente di un parlamento no ta tarea facil. Y mucho menos den e circunstancia cu nos tin un estilo di haci politica. No nos, tur caminda, un tiki fuerte. Anto, mirando e presidentenan di parlamento den pasado, a yega un persona hopi hoben y bo a tende un ex politico bisa, bo sa, M'a bisa nan, E mucha hòmber aki ta hopi bon, pero e ta muchu yòn, nan ta bai kim'é. Nan mester a lag'é madurá un tiki mas pa despues tir'é den e den e den e den e kueba di leon ei. Osea, lo pone mi pensa, mi di, dia ku mi topa señor Bromway mi ta bai puntra. Ki bo opinion ta dje komentario? Mi sa ku e proposishon mes ta un un proposishon poko ambisioso, anto pa mi purba konotá un ratu na señor Germán su introdukshon, tin hóben den polítika sin mas no ta korekto. Anto hopi bia nos ta di pensamentu ku pa nos por haña mira relevo, e relevo mester bini anto kita ku tur loke nos a kustumbrá kuné. Anto e pensamentu ei ami ta bisa ta robes. Komo hóben bo ta bini ku vishonnan nobo, pero hopi hopi importante e trabou aki mas ta siña bo tambe, bo mester por tin e eksperensia ei. Bo mester por tin akseso na Kiko esunnan ku a bai bo dilanti, kiko ta akshonnan ku nan a tuma? Kiko ta problemanan, drèmpelnan, desafionan ku nan a bula e tempu ei? Anto kon nan a atendé ku e desafionan aki? Tambe mi tabata tin oportunidat na nòmber di MFK pa por a guia nos último kampaña, e kampaña elektoral promé tambe mi tabata forma parti di e tim di kampaña. Anto e. Bo a traha duru. Korekto. E último kampaña elektoral a. Konfia pa duna mi esaki pa mi so hasi. Atrobe esaki ta mas un parti politico mara, so ainda nos ta kana drenta e e rol. Anto bo ta mira ku bo tin ku duna hoben e espasio pa e por krese. Anto e pa mi por kana yega e ora ei na e remarke di e politico ei, mi por komprende di unda e ta bini. Paso E ròl aki ta eksigí un nivel di rèspèt i honor ku bo tin ku karga e funshon kuné. Den pasado mi tabata presidente di e Parlamento Hubenil ku ta, si nos tin ku pone riba un balansa riba e parámetrosnan polítiko, un Parlamento Hubenil ta riba un base hopi pero hopi Little League, nos papiando si nos usa términonan di beisbòl un ratu, Little League. Pues, den mi último kuater añanan m'a fungi komo presidente di e Komishon di Prosedimentu. Einan mi tabatin hopi mas afinidat ku reglamento di òrdu. Ami en parte ta e persona ku a guia e proseso pa tantu nos por paresé awor aki di un ora di pregunta ku ta e vragenuur ku nos konosé na e momento aki i tambe alabes e interupshon ku ta trese un tiki mas dinamismo den e manera kon miembronan di parlamento ta hiba nan disertashonnan. Banda di trese dinamismo e ta trese tambe ku E miembronan di parlamento ta habrí, ta blanco pa fact check. Paso hopi importante ta no ta simplemente primi microfono y papia loke bo ke papia of papia loke bo ke pa e ciudadano scucha. Bo tin cu corda tambe al final cu bo tin un responsabilidad pa cu e comunidad aki. Anto e responsabilidad ei ta un responsabilidad cu ami en todo caso e tempo ei como miembro tabata tuma hopi na serio. Banda di esei m'a forma parti tambe di e Komishonnan di Asuntu Doméstiko. E Komishon di Asuntu Doméstiko ta un komishon hopi chikitu i limitá. E ta pone ku, anto mi ta purba duna un bista di un komishon fiho ku ta formá, e tempu ei tabata formá pa mas o ménos diesun miembro ku despues a bira un poko mas tantu teniendo kuenta ku e desaroyonan polítiko. Kada miembro tin espasio ainda pa habri porta i sinta komo toehoorder den e un dje respektivo komishonnan aki. Komishon di Asuntunan Doméstiko ta un komishon ku e miembro no tin espasio ei at all. E ta limitá i e ta será ku un meta. Pasobra e Komishon di Asuntunan Doméstiko ta guia e Parlamento. E ta e bo tin ku mir'é komo e maneho diario di e Parlamento. Ken ta tuma na trabou? Kon prosesonan tin ku kana tantu mará na posishonnan hurídiko? Ke mende bo ta hopi atendiendo ku personal, desaroyonan kon Parlamento ta e stapnan ku Parlamento komo órgano den su totalidat ta dal. Konsekuentemente e komishon ei, nos Reglamento di Òrdu ta enkuadrá tambe ku ta kuater miembro so ta sinta den dje, mínimo un dje miembronan aki mester miembro di oposishon, di e e grupo ku no ta sostené e gobièrnu, i bo tin e presidente di parlamento ku ta guia e reunionnan di e Komishon di Asuntunan Doméstiko. Ami tabata un dje miembronan den e komishon aki, huntu ku un otro kolega yòn tambe, señor Mercelina e tempu ei. Pues, Mi tabata hopi serka di desishonnan ku mester a tuma A respekto di e posishon ku señora America Francisca tabatin den pasado. Anto mi por komprondé ora e petishon atrobe ambisioso di di mi organisashon polítiko pa pidi mi wak ku mi tin deseo pa karga e funshon aki. Anto mi kontesta basá riba, so importante ta ora promé bo tuma kargonan bo tin ku hasi un reflekshon wak ku ta un kargo ku ta un posishon ku bo por karga realmente. Anto banda di por, e ta nifiká tambe ku bo tin ku wak ku kon e ta keda tumá. Anto esei ta un realidat. E ta un realidat, bo tin ku wak kon komunidat, hopi deseo nos por tin, pero tin momentu no ta e momentu ideal ainda. Anto mi ta kere ku e momentu aki tabata e momentu ideal. E vishonnan i e kambionan ku ami ke mira pa parlamento, anto señor Germán a kuminsá menshoná kaba. Parlamento mester ta hopi pero hopi mas serka di e komunidat aki. Bo tin un elekshon elektoral kaminda komunidat ta bai vota pa 21 miembro di parlamento. E realidat ta e komunidat no sa realmente mes e voto ei kiko ta nifiká, banda di kiko ta nifiká, ki balor agregá e tin i alabes ta ken e ta votando p'e. Pasobra den nan opinion, mi ta bai vota na elekshon, pero pa e ministernan, esunnan ku tin ku sinta riba e nivel ehekutivo. Anto, nos komo, anto mi ta mira esei komo mi responsabilidat, e tempu ei komo miembro di parlamento, pasobra mi tabata sòru di korigí mas tantu ku por, sòru di duna mas tantu na informashon komo miembro, pero mi ta usa un ekspreshon un poko na ingles, there is so much you can do den e kalidat ku bo tin ei. Anto konsekuentemente awor aki den kalidat komo presidente di parlamento nos ta trahando riba e proseso ei pa por mira un parlamento hopi pero hopi mas serka di e komunidat. Ya. E kos a Mañele tremendamente bon spliká e reseptividat di partido, di koleganan, pasobra kon ku bai bin shonante hasta den famia tin biaha Tin su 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 kiskis paso Correcto. e e receptividad tabata bon di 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 e comunidad, parlamento, coleganan tur? Am cua pa cua Pa coleganan ora cu a ser designa, ora no? cu Si. si, no, cua coleganan mi por bisa einan totalmente, einan totalmente. Pa comunidad mi por a sinti e e tabata un poco controversial. Anto mi por comprende dicon bo tin den pasado cu bo a mira hopi bia ta e personanan cu ta carga e funcion aki ta personanan cu tabatin un un trayectoria basta largo den nos den politica y personanan cu tin miho conexion y kisas comprondemento cu e mundo politico. Anto mi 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 tin cu bisa cu bo a mira un trankilidad a reina den e organo, anto ora mi a cuminsa anto mi prome discurso a focus tambe riba esaki. Mi a bisa, Señor America Francisca a crea un bon base cu nos por sigui construi ariba. Pasobra m'a indica na e miembronan, e tres pilarnan cu lo carga mi durante di e proceso aki lo ta reconstrui, cu ta atrobe loke m'a menciona anteriormente, reconecta cu e comunidad y pa finalmente nos por realmente representa. Enton mi ta bisa pa finalmente nos por realmente representa pa cu e motibo cu bo no por representa si e hendenan cu bo ta representa no sa y no ta comprondiendo cu bo ta representando nan. Mi ta duna ehèmpel, si nos ta papia por ehèmpel di un disputa ku di di Aqualectra, anto simplemente pa kohe un ehèmpel den momento aki ku ta bibu den mi memoria dor ku apagon nashonal. Si nos ta papia por ehèmpel di un Aqualectra, komunidat ta focus riba e problemanan, komunidat ta focus mesora kiko esei ta nifiká pa nan, anto trobe tópiko poko kontroversial, pero komunidat, nos trabou ta tantu tene kuenta ku e preokupashon di e komunidat, pero nos tin ku kòrda al final tambe ku Aqualectra ta un kompania di nos. Pues, mi tin e pechi di tende i representá e komunidat, pero mi tin e responsabilidat tambe pa kontrolá e akshonista mayoritario ku ta gobièrnu, ku al final ku ta pueblo. Pero pa pa nos pa nos no desviá anto e e bira un tópiko ku mas mi mester No, no pero e tin ta e pechi di presidente di e ta parlamento e ta bistí. hopi interesante i lo mi a gos'el mas tantu si, ya ami ta masha kontentu ku señor Bromwil ta bai dilanti, pero ami lo tabata mas, como bisa, e por a, e por a bai un tiki mas miho si señor Bowil tabata sinta como parlamentario y no como presidente del parlamento. Mi, mi, mi sa cu explicacion ta un tiki bruha, pero... E, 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 e gana ei tei, anto e espacio ei tambe tei. Sí. Nos reglamento di orde ta duna espacio cu presidente di parlamento na momento cu e. Tin deseo di por ta forma parti tambe di un debate riba kualke tópiko, e tambe por disidí ke ta bandoná e stul komo presidente i sinta i debatí komo miembro di parlamento. Anto ku loke mi por indiká n'e momento aki, pero tambe na esunnan ku ta mira nos tambe n'e momento aki ku lo bai pasa durante e término aki. Mi mi frakshon i mi partido konosé mi komo un persona hopi agresivo den opinion. Mi ta un persona ku gusta analisá, anto gusta por profundisá den kada kos ku mi ta hasi. Konsekuentemente, esei nos lo lo por spera ku ta sigui. Pero si, mi ta kere nos ta den un proseso awor aki, anto sigur komo órgano di desaroyo, nos ta bayendo dilanti. Anto mi ta kere ku ami lo por sigui guia nos den e trayekto aki. Un dje proyektonan ku nos a indiká aki ta e komunikashon. Nos a instituí den último konstelashon un departamento di komunikashon i protokòl ku nos a kaba di amplia tambe den e momentu aki. I for di e departamento aki bo ta mirando kaba kon tantu riba plataformanan pues retnan sosial pero tambe via radio, via televishon por mira hopi mas di parlamento. Bo ta mirando ku asta por ehèmpel den biahenan di trabou ku miembronan a hasi, so den pasado tabatin hopi problema ku entre otro biahenan di trabou ku miembronan tabata hasi mará na spesífikamente ku e komunidat no ta Asosiá biahe anto e ta komprendibel. Mayoria bia ku un miembro, un miembro no, un siudadano biaha, e ta biaha pa plaser, e no ta biaha pa trabou. Pues ora ku mi tende tin un biahe, mi ta tende plaser i mi no ta tende trabou. Pero tambe ta nos responsabilidat komo miembronan di parlamento pa nos por usa e finansasnan i rekursonan finansiero di nos pais di forma responsabel. Anto bo tin ku sòru pa prueba i ta transparente riba kada biahe entre otro ku bo hasi tantu den eksterior komo na pais Kòrsou mes tambe. Konsekuentemente bo por mira kaba ku e tim di e departamento aki a kuminsá biaha tambe ku miembro. Nos a purba tene un balansa si paso nos un tene kuenta ku e e budget, e espasio ku nos tin den presupuesto, pues nos a tuma purba balansá ki ki tema si, ki tema no e tim ta biaha ku e miembro, pero bo ta mirando kaba ku tim ta biahando, di komunikashon ta biaha ku e miembro, anto bo ta ñaba e ora ei ku tur dia videonan kòrtiku, anto señor Germán mi ta kere bo sa, nos komunidat tin un grupo ku ta lesa, ku gusta lesa, pero tin un grupo tambe ku ta mas reseptivo pa audiovisual. Anto audiovisual tambe no muchu largo, hopi mas kòrtiku. Pues nos a purba tene kuenta ku tur gremio den nos komunidat, anto entre otro esei ta un dje kambionan kaba ku nos ta pushando riba den. Ainda tin hopi kos mas. Atrobe den algun luna nos ta pushando hopi kos, pero ainda tin hopi kos mas. Great. Esei ta un dje preguntanan ku mi tin i ku ya Señor Bronwyn Bes a kuminsá kontestá nan. Por ehèmpel esei, kiko tabata e aporte ku ku bo ta dunando na nos parlamento? Mi a entrevistá, si mi memoria ta yuda mi un tiki, ya señor Dudley Lucia, señor Duigno Puriel, señor Americo Todé, masha hopi bia, señora Charetti, nos amigo difunto William Millerson, señora Paulette, ke men Ku mi sa ku falta hopi mas dispensá mi pa esnan ku mi no menshoná. Ami a puntra tur esnan ku a pasa den mi programa. Señor Brownhill ta kere ku nos parlamento ta traha dunando e e e noventa, noventa i tanto por siento di loke e por duna? Mi ta bisa ku tin áreanan pa nos fortifiká. Anto mi ta purba atrobe mi a indiká na komienso mi ta ègt purba ta hopi realístiko anto pone spil kada momento mi dilanti. Mi tabatin un responsabilidat komo miembro di parlamento anto bo ta mira den nos trabou diario kiko ta e áreanan ku nos por fortifiká. Entre otro ta riba pusha e miembro pa e por funshoná di forma hopi mas optimal den e komishonnan di trabou ku nos tin. So nos ta papia di komishonnan fiho, pero ta básikamente komishonnan di trabou nan ta. Ta komishonnan kaminda unu, bo no tin ku bai tene kuenta ku aspekto polítiko, no tin kámara ta mira bo na e momentu ei, e ta pür sinta bini prepará òf huntu ku e e tim ei investigá riba áreanan. Anto e ta bai tambe na. Nos komo miembro di parlamento ta warda algu tuma lugá pa e momentu ei nos aktua. Nos ta kore tras di e kos. Nos trabou ta kontrolá, anto kontrolá ta dinámiko. Dus, i banda di kontrolá ami ta bisa komo parlamento nos por kuminsá señalá tambe. Anto nos nos ta warda realmente ora ku e problema bira anto ku te momentu ei e kas a kima ful pa e momentu ei e brandspui sali pa bai paga e kandela. No. Konsekuentemente. Anto awor aki mi ta tuma hasiendo e pasonan aki di forma informal. Unu, E meta ta tambe pa na momento ku bo ta trese kambio, anto mi sa ku ora bo trese kambio no semper miembronan, anto ta den tur área di bida, bo bo ta risibí bo ta risibí resistensia. Konsekuentemente awor aki mi a instalá un plataforma. E intenshon ta si tur kos kana korektamente ku e plataforma aki lo bai keda reglamentá tambe, pero un plataforma ku lo tin e trabou ei entre otro. E ta un plataforma di direktivanan di komishon ku formá pa presidente i visepresidente di e komishonnan i alabes tambe sekretario skrifirnan di kada un dje respektivo komishonnan aki. E meta di e plataforma aki ta pa For once and for all mi ta haña ku komo komishon nos tin ku desaroyá un agenda. Dus mi ta hasi un apertura parlamentario komo presidente di parlamento, ami ta habri e aña parlamentario, pero e aña parlamentario su enfoke ta bai skucha solamente kiko gobièrnu tin vishoná pa e aña ku ta entrante ei, pero komo miembro di parlamento nada. Nos no ta skucha kiko e vishon di parlamento mes ta, nos no ta skucha mes unda Kada un dje respektivo komishonnan aki ku a direkshonnan ke bai. Anto bo por kuminsá spera kambionan den e direkshon ei. Dus e plataforma aki su meta lo ta e ora ei uno pa subi e produktividat di e komishonnan aki, sòru e ora ei ku e komishonnan aki ta kuminsá funshoná i traha delantá i no na momentu ku e kandela pega e ora ei bai aktua. I alabes ami ta mira ku e komishonnan aki den futuro no serkano tin ku habri su portanan. Mi ta kere nos tin ku moldia kaba di strukturá e komishonnan aki, pero mi ta di opinion ku nos por duna transparensia den komishonnan fihonan aki. E komishonnan fiho ta e e reunionnan mas bunita ku bo tin. Dikon? Einan bo no ta mira efektonan polítiko, Ya, no bo tin no ta mira eskormentu, e no tin korekto, bo eskormentu. no ta mira ideologia. Pero mi ta realístiko, mi sa ku habri porta ta nifiká ku e momentu ei ta bira polítiko, sí. Claro. Mi sa. Ta p'esei mes e mester ta un balanse, bo mester sòru pa bo tin espasio, bo keda ku espasio pa e portanan aki ta será, pa ora ku ta topikonan ku ta di tal peso pa nos, nos no ta polítiko, nos por haña espasio pa no ta esei tambe. Pero mi ta kere tambe ku komunidat mester por mira e trabounan ei. Dikon? Komunidat ta pensa solamente ku ta den e siman di reunion ei, esta dos siman so pa luna, miembro di parlamento ta traha. Lubidando ku e tin e dos simannan pasobra nos a skohe pa un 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 sistema di dos siman kada un siman bula tin ta un siman di reunion anto siman di no reunion pa purba duna e miembro e espasio tambe pa e por prepara. Den pasado nos a tin hopi problema anto mi ta bisa den pasado no mara na señor America Francisca pero tur e otro presidentenan ku a bini prome ku mi inkluso kisas mi mes pasobra mi ta purba ta realistiko ku Bo, e miembro di Parlamento no semper tin espasio pa e por prepará sufisientemente un tema promé ku e duna su opinion, vosiferá su opinion den un reunion públiko, al final tambe tumando un desishon pa e komunidat aki. Pues mi intenshon ta pa purba krea un plataforma ku e miembro di Parlamento promé ku e tema, un tópiko yega ku e tin ku tuma su desishon, mas tantu ku ta posibel, agotá tur e instrumentonan ku e tin, esta, E derechi ku e tin pa hasi pregunta, e komishonnan fiho, derechi ku e tin mes pa hasi petishon pa reunion, pero no ainda un reunion pa tuma desishon òf no ainda un reunion pa papia riba e tópiko den nivel preparatorio, pero pa papia riba nivel tékniko riba e temanan aki. E derechi alabes ku e tin pa dirigí su mes direktamente na e komunidat, anto mi ta bisa na e komunidat refiriendo aki na stakeholdersnan, pasobra nos ta lubidá ku promé ku mi yega un tem un tema, hopi bia miembronan ta papia pasobra nan pensamentu ta esei, sin tene kuenta ku kiko e hendenan mes ku ta den e field, ta den ta den e werkvloer, ta atendiendo e kosnan aki, ta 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 sinti. Tin momento miembro ta bèl, pero e mester ta pa tur hende. Anto, p'esei mester un plataforma di komishon, por ehèmpel fihonan, bo ta yama e ora ei ku tur hende tin mesun akseso n'e mesun informashonnan. Anto e ora ei loke bo ta mira den parlamento, banda naturalmente e parti polítiko ku ta bini kuné, bo ta mira si ideologia real di kada un di e e frakshonnan ku tin representashon den parlamento tambe. Ok, ok, ok. Nos pueblo tin e tendensia semper i ta, a mi no gusta usa mucho palabra cultura, mi ta laga nos bisa un costumber mas tanto, cu pueblo ta emiti un huicio sin cu hopi bia ta investiga, pero semper si parlamento ta favorece e ponencianan di e coalicion of di e partido cu ta na mando y no ta. Tende di e otro parlamentarionan ku hopi bia tambe tin bos i voto den parlamento. Paralelamente k'esei e asunto di control ku no ta keda ehekutá di un manera konfiabel pa hendenan i fonan pasobra nan ta bisa ta nan ku nan. Den e kaso aki den e vishon di señor Bronwil sabiendo ku inkluso no muchu tempu pasá ta tin un konflikto ku un kolega den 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 e periodo anterior hustamente pa asunto no ta kontrol mi trabou mi ta hasi anto tin bia ta krea sierto frikshonnan ku ta keda proyektá den komunidat komo ku tin skondemento i kos kisina. Mi ta kere ku e manera mas fásil pa trese un un konfiansa bèk den e poblashon ta klaridat, transparensia. I e base ta komunikashon, ku kisas ta e punto ku señor Bronwil a identifiká for di promé momento di e programa. Kon nos por pensa ku lo bai ta e maneho di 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 e gestion presidensial? I nan mi ta bisa anto mi ta totalmente di akuerdo. Mi base komo hoben tabata anto p'esei mi a hasi menshon na komienso ku mi a sigui fungi komo presidente di parlamento hubenil. Einan nan a sòru di forma e hoben. No simplemente hey kuminsá representá, pero forma sòru pa kontinuamente di forma regular e hoben ei keda indoctriná, anto mi ta bisa indoctriná un ratu ku informashon kon nos struktura estatal ta, pero prinsipionan tambe. Anto un dje prinsipionan, minoria mester keda skuchá semper. Esei ta mi ròl komo presidente di parlamento. Ta e balansa entre e grupo ku ta representá, ta sostené gobernashon, pero tambe e grupo ku no ta sostené gobernashon. Konsekuentemente di forma informal m'a instituí un un plataforma, laga nos yam'é un presidium, ta un término hopi usá den den nos mundu, un presidium ku lidernan di frakshon. Pues kada luna lidernan di frakshon, inkluso lidernan di e frakshonnan ku no ta sostené gobièrnu, referiendo aki na frakshonnan entre otro di Manpen, Nashonal i par, riba un plataforma ta haña un bista riba agenda diario di parlamento i posishonnan i direkshonnan ku riba base diario nos ta bai den dje. I alabes tambe nan tin oportunidat di pone topikonan riba agenda ku ta topikonan ku kisas tin un peso riba kua ta direkshon i kisas posishonnan ku parlamento mes komo organo tin ku tuma. Anto den mi bista esei ya kaba ta mustrando e espasio ku nos ke habri, en todo kaso ami ke habri pa e miembronan aki. Ta biba ku realidat ku mi ta forma parti tambe di e frakshon di MFK ku ta padesé na e momentu aki di diestres asiento. Anto, hopi bia e pensamentu por keda kreá e ora ei ku ta nos por hasi i deshasí. Anto, atrobe no ta mi responsabilidat pa kibra e pensamentu ei, no si un lider di frakshon ku su responsabilidat ta esei, pero mi tin un responsabilidat si komo presidente di parlamento. Anto ami mester sòru pa esei en todo kaso riba e desishonnan ku parlamento tin ku tuma ta hopi mas balansá ku ta posibel, òf mas tantu ku ta posibel. Pues, Netamente p'esei duna krea e tipo di espasionan aki, mi ta kere den futuro ta un un plataforma ku si tur kos sigui asina, ta un plataforma ku tin un derechi pa su bida di des ku kisas nos por reglament'é tambe den nos reglamento di òrdu. Kaminda e ora ei bo ta sòru ku kontinuamente tur, pero tur frakshon ta hay un bista riba kiko ta e direkshon ku parlamento ta bai i lesa lesa presidente di parlamento. Tin un ex presidente di parlamento cu ta bisa cu den su gestion, no ta acorda cuanto, cuanto periodo, pero el a bisa cu den su gestion mas tanto tabata e periodo cu mas tanto ley a keda aproba y cu mas tanto ley a keda adapta. Sin embargo, un dje cosnan cu nos tin ultimamente cu hopi di nos procesonan ku mester tuma lugá ta mará na leinan ku kisas no ta permití pa hasi kos ku kisas e mesun gobièrnu ke hasi. I ora ku nos ta papia di kiko ta e motibu ku nos no ta adaptá e lei, mayoria di biaha e kontestanan ta ku no tin huristanan sufisiente pa traha e leinan. Anto mester bai na consultant ku ta kosta masha hopi sen i ku ta presta pa komentarionan etcetera. Sin embargo, Americo Todé di felis memoria sintá riba e mesun stul i a bisa mi, Herman, ora ku bo ke hasi un kos bo ta hasié. Den nos partido tin hopi kolaborador, tin hopi kos. El a menshoná mi algun kaso, mi di bo ta kòrda tal kos, einan e proyekto di lei ei m'a trahele ku amigonan di partido, ku huristanan ku mi mes a buska i yega pa pa nos por a present'é paso e tabata nesesario. Obviamente no ta e e e e kaminda normal ku e kosnan mester bai. I mi no ta kere ku nos por tin ku biba per secula seculorum sin Correcto. ku leynan ku especialmente den nos caso ku tin hopi ley bieu. Ami a puntra kiko por hasi, por ehempel, crea, m'a papia ku señor Justiana poko dia pasá, por crea un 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 proyecto ku Stichting Studiefinanciering of di cualkier manera di duna un beca na cierto hoben hurista loke sea pa bay studia pa bira constitucionalista y bin bek of mi no sa pero cuanto aña nos tin bisando cu no tin hurista anto esey kisas por ta algo cu nos por verwagt cu señor Brownwill por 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 tin un idea cua por ta un solucion. Correcto, anto no solamente mi mi ta kere contesta nunca nos lo yega na dje, nunca nos lo tin suficiente di cosnan cu nos tin deseo di dje. Nos por risibí awor aki un grupo di sinkuenta hurista ku por bini pa yuda nos. Unu, si nos vishonnan no t'ei pa e direkshonnan, e duna direkshonnan kiko ta e trabounan ku nan tin ku hasi, ta en bano nos tin un grupo grandi. Pero ban dje si bo por risibí sinkuenta persona, pero si bo deseonan inkrementá a lo largo di e kantidatnan ku bo ta keda risibí, bo ta mira e ora ei ku bo lo keda kasi semper den un desbalanse. Mi lo tin mester di mas nesesidat, mas nesesidat. Pues, pa ami ta bai na Tin bo tin, pero tin tambe ku ta sòru pa e kalidat di e leinan ku bo ta pasa ta na nivel nashonal. Anto esei ta un problema ku nos tin. Pues yes mi por bisa mi ta bai sòru pa hopi lei keda aprobá den parlamento, pero e nivel di e e ordenansanan aki ta nivel kaminda ku nos pueblo por gosa despues di dje? Pa kontestá unu e pregunta, pasobra esei mi ta djis tir'é un ratu den laria, Pa kontestá e pregunta e ora ei, loke nos ta hasiendo na e momento aki, m'a hasi algun bishita di kortesia na algun órganonan di estado, anto entre otro na Raad van Advies, nos órgano di konseho. Falta ainda ser tambe, ku tambe ta un dje órganonan ku ta emití konseho, ser naturalmente den ámbito mas sosioekonómiko. Mi palabrashon en todo kaso ku Raad van Advies ta, mi vishon ta pa nos por sòru pa alsa e nivel di inisiativanan di ordenansa ku ta bini den direkshon for di Parlamento den direkshon di Raad van Advies. Pasobra ta un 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 área ku Raad van Advies a hopi tempu ta kuestioná miembronan di Parlamento. Pero mi tin ku biba klaridat, manera señor Today tabata indiká. Bo no por laga ku e miembro di Parlamento tin ku bai kana buska e mes ken e ta haña kisas sakando fo'i sèn fo'i su mes saku òf fo'i pòt di partido òf organisashon polítiko òf for di kualke otro persona ku kisas por tin influensha mes tambe riba e produkshon ku ta ta keda presentá al final. Nos komo parlamento mester hasi esaki. Gobièrnu tin un departamento ku yama Wetgeving Juridische Zaken, departamento di lei i reglanan si mi no ta mi no ta herá. Sorry pa e tradukshon si ku mi lo ta hurídiko, pero e echo ta ku gobièrnu tin un departamento ku ta enfoká spesífikamente riba Uno, kontrolá proyektonan di ordenansa ku gobièrnu ta emití, e sòru pa kana e proseso legislativo ku al final ta terminá serka nos na parlamento. Un dje tareanan, pasobra e tin mas tarea. E mesun kos si lo mi ke pa parlamento. Parlamento tin ku bai desaroyá un kuerpo ku lo tin ku sòru pa uno, si e miembro no tin akseso na un hurista ku e por, parlamento por brinda esaki na e miembro. Banda di esei, si e miembro tin un hurista, kontrolá promé ku nos manda na órganonan di konseho, di konsulta, e nivel di e lei promé ku e sali for di e órgano. Naturalmente blanco despues pa tur e recomendacionnan cu lo tin cu bini, correccionnan cu lo tin cu bini, pero bo ta sòru pa e nivel ta mas haltu. E espacio ei t'ei caba n'e momento aki. Señora America anto e tempo ei mi tambe formando parti di e Comision di Asunto Domestico, nos a aproba un buki di funcion, anto e buki di funcion aki a crea un espacio pa un departamento. E departamento aki ta un departamento di adviseurnan señor. Anto e ta pur mará riba no FTAnan ku nos ta bai yena, pero mas bien espasio ku e miembro tin pa na momento ku e ta padesé di. nesesidat di konosementu tékniko riba kualke área, pero ku intenshon e ora ei pa formalisá un inisiativa di ordenansa, ke miembro ta hasi un petishon na Parlamento. Parlamento ta sòru di buska e persona konserní ei pa por hasi ehersé e trabou ei pa un término kòrtiku naturalmente. Pasobra e ora bo ta sòru e ora ei ku bo ta enkuadrá e término i bo ta sòru tambe pa e produkshon tambe wòrdu hasí den un tempu rasonabel, realístiko tambe. Tin ora nos ta poko ambisioso, anto nos ta pensa ku tur problema ku tin mester keda atendé riba nivel di ordenansa. Anto tin momentu e mester wòrdu atendé riba nivelnan di prosesonan, nos konosé e hierarkia di lei den nos pais, den nos den nos reino, anto bo ta purba, korekshon, den nos pais, des e ora ei tin tin momentu ku kisas e e nivel ku e miembro ta bai mesora ta E ordenansa na lugá kisas e por ta maneho, e por ta un LB un minister lo tin ku lo tin ku publiká. Entonces nos ke informá i sòru pa e miembro ta na altura i por pusha e miembro pa pa ta hopi mas efisiente i produktivo tambe ku e tempu ku e tin. Pasobra bo por invertí asina tantu tempu den krea un ordenansa ku kisas e energia i tempu i sèn ku bo a gasta den esei por a bai na den otro direkshon. Den otro direkshon, hopi mas lihé i mas ménos kostoso. Korekto. Dus esei ta loke nos ta hasiendo na e momento aki. Ya, esei ta kosnan ku nos mester mester analisá di un gestion, no? Ora ku e kosnan a lo ménos ku tin e bista riba e problemanan mas grandi ku tin, nos gusta bisa problematica, wèl, ku nos tin bista riba e problematica i ku e problematica por keda a lo menos remediá mas ku ta parsialmente, tanten ku por. Ta kosnan ku manera semper mi ta bisa, den den kuater aña i den un aparato ku sierto burokrasia ku nos tin ku tin ku bai aki, tin ku bin, tin ku bai advis, tin ku bin kiko, mester tene kuenta ku e no ta clash ku otro kosnan ku Anto, i especialmente riba nos autonomia, ku ta un autonomia ku nos sa ku tin su tin su limitacionnan pa cierto cos. Anto, I nos no tin ku bagatalisá e peso di un ordenansa ke mester tin, no? Mi mes a yega di skibi uno ku mi kolega, anto m'a skibié, entreg'é na mi kolega atrobe. Lei i regla e ta loke mi gusta, entonces mi a skibié, entreg'é na mi kolega. Al final E kolega indiká mi na aspektonan ku mi no a tene kuenta at all kuné, konotashonnan ku e tin ku otro ordenansanan ku mi no a para ketu na dje. Ke men di e ta un trabou separá for di ta un hurista. Dus no ta paso mi ta hurista mi ta e ta nifiká ku mi por skibi un un ordenansa. Dus esei nos tin ku tene kuenta kuné, sí. Wel, esei ta e proseso, señor Brunil. Esei ta e proseso ku nos a inisiá kuné, kaminda e e e e trayekto ta ta polish e konosementu ku nos tin. I ya, nos tin ku nos tin ku ta konsiente ku e boluntat di hasi e kosnan ku responsabilidat ta pone ku ménos eror por keda kometé. Pasobra si mi tin e apertura di buska un konseho, di konsultá ku un kolega ku ku tin kisas mas eksperensia, i no ami, ami, ami hasié, anto e ta e ta hopi bia bo tin ku ta mas amplio di mente i chèk ku si dos tres opinion ta yuda bo den e konsepto di loke bo ke logra, e ta mas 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 e tin mas base, mas firmesa. Señor Bronwyn, nos tin ku bai na un espasio komersial i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku mas di nos programa, kompartiendo awe un kombersashon grato, interesante ku señor Fergino Brownwill, e ta nos presidente di Parlamento di Kòrsou. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde punto com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta con mi tasi dje luna mi di bay dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata! Cu mi por prek mañan anto? Sigur cu sí, entre ocho ora y meinta cu diesdos ora y merdia. Anto nos ta prek na cas tambe. Bosan ta prek na cas djasabra? Claro! Y e servicio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Shona ki nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos, un organisashon ku un eksperiencia amplio riba tereno di salú, pero ademas di esei ku un filosofia di trabou basá den e prevenshon i ta p'esei no solamente a traves di tantísimo mensahe pa konsientisá nos komunidat a base di prevenshon riba tereno di salú, nos a habri tambe nos sentro di diagnóstiko, diagnostic, aya na Rooseveltweg, kaminda nos ta invitá bo pa hasi un check-up kompleto di bo kurpa sin sali for di Kòrsou. Aki, Diagnostic by Labdemed. Tambe na nomber di Sambil, Sambil ku e preparashon kaba di tur, tur, tur loke nos tin pa e luna aki. Sèptèmber ta un un luna yen di kosnan interesante i Sambil ta prepará p'esei pa asina bo por bin disfrutá no solamente di e ofertanan di tur nos negoshinan, tanto di paña, di divertishon, di asesorionan, di nos restaurantnan, di nos zona di kuminda, di nos food court. Ademas tin un kantidat di evento ku nos konhuntamente ku nos departamento di marketing a prepará pa bo i kòrda riba e djarason di nos grandinan, no lubidá riba esei. Sambil, the one and only. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a traha durante 41 aña pa trese na nos komunidat un servisio ku mester di konosementu pa bo pa por duna e servisio aki, no solamente pa organisá un un seremonia di despedida. E ta mas ayá, e ta un servisio kompleto, e ta un servisio ku ta abarká un kantidat di trámite ku ta rekerí di eksperiensia i dinamismo ku solamente a base di eksperiensia bo por logra esei. Nos ta invitá bo pa hasi uso di nos fòns kaminda bo por paga poko poko i ora ku algu susedé repentinamente bo tin tur bo kosnan reglá ku El Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa haci compras den un ambiente dushi, den un ambiente great, den un ambiente di cas y cu e miho servicio. Nos ta invita bo pa bin haci compras den Bon Bini pa bo pasa dushi cu un cos masha masha importante aparte di e productonan di bon calidad, e prijsnan y e variedad, pero bo tin un ambiente dushi cu bon servicio na Bon Bini. Bo sa dicon? Pasobra Bon Bini ta bo cas. I na nòmber di Curinde, nos tin e bentaha di tin na Kòrsou un organisashon ku a traha durante asina tantu tempu pa krea un interkonekshon, un nètwèrk di empresanan, invershonistanan ku ta forma parti di e kadena di invershon i di negoshi den e tereno di Free Zone, di nos zona komersial. Einan ta e klave, e kontaktonan i tur e fasilidatnan ku nos tin no solamente a base di infrastruktura, pero a base di konosementu i di kontakto ku ta un kos masha importante. Curinde ta invitá bo pa tuma kontakto ku nos i drenta den e mundu nobo di negoshi den e style di zona franka, den e style di zona komersial, den e style di Curinde, dunando un aporte grandi na nos economia. Shanan nos ta bek cu mas di nos programa. Nos ta conversando cu presidente di nos Parlamento di Corsou. Nos a keda cu algun interrogante den aire cu tin di haber cu su vision, cu tur loke e tin den mente y den e introduccion cu nos a realisa, nos a papia di un persona hoben, pero sin embargo cu ya cierto trayecto den politica. A surgi un punto cu hala, hala mi atencion, pasobra en berdad basta tempo mi no ta tende masha di Parlamento Hubenil. E ta vigente ainda? E ta existi ainda? Ainda nos tin pende un conversacion cu e fundacion cu ta encarga cu esaki, Ku ta Fundashon Bos Hubentut. Loke mi por informá si ta e nan ta den preparashon na e momentu aki pa por kuminsá yega na e grupo ku lo tin ku kore kampaña pa por logra keda eligí. Anto ta mi intenshon ku i promesa ku mi a hasi tantu ku nan pero tambe ku gobernador pasobra gobernador tin hopi pashon pa nos hóbennan, pues tambe na ku gobernador riba e aspekto aki. Dus esei ta un dje kòmbersashonnan pending, pero mi sa si ku tin ehersisionan tumando lugá na e momento aki pa nos tin un parlamento hubenil. Great. Pasobra mi a tende hopi hopi personanan den nos komunidat, inkluso politikonan, ku a bisa mi a kuminsá den parlamento hubenil. I no tin duda Ku Parlamento Hubenil ta habri e e mentalidat, e mente, e deseo di nos hóbennan ku realmente tin e interes pa polítika, pa gobernashon, pa bai siña mas anto riba esei. Nos a papia di komunikashon, nos a tende poko dia pasá, señor Bronwil, ku Parlamento lo bai tin su mesun radio. Korekto. Ku parlamento a kita di un hende pa hasié Den mi programa mi no mi no mi ke mi ke gusta ta transparente, mi no ke gusta hasi redu, pero dor ku mi a lese asina ma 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 mi ta puntra asina, mi a lese asina riba Facebook. No, no ta asina. No ta asina, ok. No ta asina. Ta asina ku parlamento tin e responsabilidat pa ta públiko. Esaki ta reglá den nos areglo di estado. Anto esaki ta pone ku Parlamento semper a enfoká riba kon e por hasi su mes hopi mas aksesibel na e komunidat. En todo kaso ora ku ta trata reunionnan públik reunionnan públiko ku mester ta públika di públiko di Parlamento. Pues ei bo tin un dje afanan pa e tribuna di komunidat, es komunidat por drenta kualke momento ku tin un reunion i sigui esaki. físikamente presente einan. Banda dje esei nos tin nos plataformanan tantu di Facebook komo un website di Parlamento ku bo por sigui nos reunionnan. Pero tambe tabata un kustumber ku ta sigui nos reunionnan via di un respektivo frekuensia, un radio emisora. Den pasado nos tabata besteed esaki uit. Pues tabata tin un radio emisora ku tabata tin e derechi pa transmití e reunionnan di Parlamento. Den último konstelashon nos a purba di evaluá kon komo Parlamento nos ke ta. Ta transmití reunion so ta nos trabou? Òf kisas tambe enfoká mas tambe riba sòru pa prepará i konsientisá e komunidat ku nos ta representá? Konsekuentemente nos a kuminsá hasi evaluashon tantu finansiero pero tambe mará na kontenido. Anto esaki a pone ku nos a tuma desishon. E nos a tuma desishon e ora ei ku nos no ta bai sigui e tempu e último persona, kompania ku tabatin e radio e derechi pa transmití reunion di parlamento tabata señora Jasmine Pinedo, tabata Jasmine Production. Anto nos ta sumamente gradesido pa e trabounan ku nan a desplegá, pero no solamente señora Jasmine Pinedo, pero tambe tur e emisoranan ku den pasado, e frekuensianan ku nos a usa den pasado pasado pa nos por transmití nos reunionnan. Pero awor aki nos ta na un etapa kaminda ku nos mester ta hopi mas serka di e komunidat, pero banda di serka nos ta sinti ku nos tin ku komuniká i konsientisá i halsa e komunidat yega na e nivel ku for di punto di órgano di parlamento nos ta di opinion ku e komunidat mester ta. Konsekuentemente nos ta dal e stap pa nos mes bini ku nos mes radio emisora, un frekuensia dediká na Parlamento di Kòrsou. E ta bai ta un FM òf òf riba rednan sosial? E lo ta un FM, si. Duna mi benefisio di duda tin kon pasobra ainda nos no a risibí e lisensia. Den e trayekto aki nos a tuma nota pasobra nos kier hasi e transishon hopi mas smooth, dus pa e transishon lo a tuma lugá durante di reseso, anto asina lo bo a haña e ora ei ku nos lo a hasi merkadeo merkadeo mará na e frekuensia nobo ku lo tin ku bai sigui e reunionnan di parlamento. Nos no a logra hasi esaki pa diferente motibu, anto e ora ei tabata mi responsabilidat e ora ei pa komuniká esaki na komunidat. Ta un inkonbeniensia ku nos ta krea, sigur nos sa ku tin hopi siudadano akustumbrá ku e ta sigui nos reunionnan via di su emisora, ta hopi mas fásil, anto e ta hopi mas konfiabel tambe paso si bo ta hasi uso di plataformanan di tantu website di parlamento òf e Facebook di parlamento, Bo no tin akseso semper na internet stabil, anto tin persona ku no tin akseso na internet mes tambe. Nos tin ku biba ku e realidat ei. Konsekuentemente e emisora tin ta tur hende tin akseso na dje. Ta un frekuensia ku tur hende ta ta simplemente bo mester tin bo radio, bo ta skucha. Banda di esei e ora ei ta importante pa para ketu ku ta sim ta mas ku simplemente transmití reunionnan. E reunionnan ta un parti grandi di e emisora, pero nos lo tin ku nos Mi ta bisa nos lo tin ku, pero ta mas e team di e departamento ku nos tin di komunikashon i protokòl ta ta i ta a i ta sigui desaroyando un programa pa nos por kuminsá transmití via di e emisora aki. Por spera akinan konsientisashon di nos areglo di estado, kon nos struktura estatal ta hinká den otro, Kiko ta e trabou di e miembro di parlamento por spera espasio ku e miembro di parlamento mes atendiendo un topiko spesifiko mará na e trabou parlamentario, pues ta hopi mas ku simplemente transmití so e reunionnan di parlamento. Ora bo focus riba e área nobonan aki ku nos ke bai enfoká riba dje bo ta mira ku e no ta lógiko bai pidi ningun emisora pa nos hasi uso di nan frekuensia pa por hasi esaki. Paso e ta bai limitá na nan e espasio ku nan tin pa generá tin ganashi al final. Paso esei ta e meta. Konsekuentemente awor ku nos ta den e fase final, esaki keda komuniká tantu ku komunidat kaba, pero tambe miembronan di parlamento tambe ta na altura di henter e proseso. Promé mi tin ku bisa un proseso ku e Komishon di Asuntonan Doméstiko a kanalisá, pues miembronan di parlamento no tabatin partisipashon i no tabata na altura di e trayekto aki. Ora ku a keda instalá i e momentu tabata asina leu ku a haña esei nesesario, mi a pidi Komishon di Asuntu Doméstiko pa nos por habri e porta mará na e tópiko aki a duna miembronan tur splikashon i tur akseso na tur informashon. Pasobra again, komo komo Komishon di Asuntu Doméstiko ta nos responsabilidat, pero mi ta kere ta importante pasobra al final e tin efekto riba trabou parlamentario den su totalidat. Pues nos ta den e fase final den momento aki mi a kaba informa miembronan di parlamento ultimo ku nos papiando di un tres siman pa nos por tin nos lansa nos mes emisora. Ainda no tin nomber, e team di e team e team di e departamento di komunikashon ta trahando hopi duro riba eseinan den momento pasobra nos ta purbando di tin algu ku ta fásil tambe pero mi ta bisa ta un un stap hopi grandi pa parlamento. Anto mi ta hopi kontento ku mi por E programashon lo keda 100% riba e aspecto parlamentario. Corecto, corecto. Okay, okay. Mi ta kere, mi no ke kita espacio kisas si tin situacionnan di precancia cu nos por Si ta esei ta e deseo di gobièrnu pa nos e usa e frekuensia un ratu e por. Nos sa na e momento aki ku na momento di un kalamidat gobièrnu ta usa Easy FM komo e frekuensia pa por transmití su mes na komunidat. Entonces e espasio ta keda naturalmente si e deseonan tin. Pero sèt na e momento aki ta pur transmishonnan di reunionnan i e programa mes ku nos tin ku nos ta nos tin prepará pa e emisora aki. Ok, ok. Nos tin, ya ku nos ta papiando di términonan kòrtiku, por ehèmpel den e kaso di e radio, pronto lo tin e apertura di aña parlamentario. Korekto. Kon kon nos ta prepará pa esei? Atrobe ke vishon anto ku hopi kambio ku ke trese, pues naturalmente nos ta purba trese un kambio tambe. E ta un kambio chikitu pero mi ta kere for di mi opinion ku e lo ta signifikante si. Esei ta mustra komunidat ku parlamento ta habrí pa desaroyo. E parlamento, apertura di aña parlamentario ta e spasio kaminda gobièrnu ta usa pa e por presentá su vishon den e respektivo aña parlamentario ei, tantu na miembronan pero tambe komunidat. Konsekuentemente, bo ta ñabe e ora kei ku miembronan ta skucha kiko ta e vishon di di gobièrnu pa e término ei, pero alabes gobièrnu riba e fecha ei tin ku entregá e presupuesto di pais na parlamento. Esaki semper a tuma lugá despues di e reunion. E despues ku e reunion sera, e reunion solèm aki sera, bo ta haña ku presidente di parlamento ta baha abou den un kaos. Anto mi ta bisa un kaos, no kaos problemátiko, pero un kaos riba tur persona purbando di nos espasio ku nos tin den parlamento ta poko limitá. Kisas e por ta mustra un poko grandi via di nos transmishonnan, pero e ta limitá. Ke mester un kaos riba. E frakshon aki purbando di saka potret, e frakshon aki purbando di saka potret, o representantenan di goso i festeho, representantenan di organonan di estado. Dus e ta un poko pèrta, anto bo ta yaba e momentu ei un momentu, un espasio ku sali bo ta haña ku presidente a risibí e presupuesto di pais pa saka un potret, anto mustra esaki na komunidat despues. E biaha nos hasi un kambio, anto mi ta bisa e biaha pero pa futuro tambe ta keda asina, ku e presupuesto bai keda entregá durante di e reunion solèm mes. Dus esaki ta bai forma parti di e reunion solèm, e ta trobe ta mustra komunidat ku nos sabrí pa keda desaroyá tradishonnan ku nos tin. Banda di esaki ta e último periodo ku e gobernador, señora Lucille George Wout, den su kalidat komo gobernador lo ta presente pa un apertura parti di aña parlamentario. Konsekuentemente nos ke honra esaki tambe. Enton mi ta bisa honra pasobra nos tin ku gradisí señora George Wout pa e trabounan ku el a desplegá durante diesdos añanan aki. Atrobe, aki ta nos ta papiando di e kuestion di bo ke un gobernadó, bo no ke un gobernadó. Echo ta ku bo tin un gobernadó, anto bo tin e persona aki laborando diesdos aña di parlamento tambe den pasado. Dus diesdos aña laborando. Pues bo tin ku grandisí e trabounan ku el a hasi durante di e diesdos añanan aki. Pues nos tin usa e spasio aki tambe pa hasi esei. Mi diskurso mes pa e fecha aki lo ta un diskurso mas den duna vishon, mas den duna unda i kiko ta mi espektativanan pa ku e órgano durante di e próksimo aña legislativo. Hopi bia den pasado bo ta haña bo ku simplemente presidente ta habri e aña parlamentario ta indiká ku e ta spera kosnan bon, ku nos ta pasa hopi lei, pero bia ki e lo ta mas na kontenido, mas riba esaki. Mi tin usa e espasio tambe pa por instituí un komishon. Mi ta bai keda mas bisa un tiki mas limitá na duna informashon di kiko e komishon aki ta, pero en todo kaso loke mi por bisa si ta algu ku ta hala nos hopi mas serka di e komunidat aki. Yes. Pensa un ratu riba e pilar di representá ku m'a indiká ku ta karakterisá e manera kon ami lo ke guia e parlamento aki. Tremendo, tremendo. Nos tin hopi espektativa pa e trabou ku señor Bronwil por por inkluí na e e e gestion komo presidente, mas ayá di dirigí un reunion, pero e ta e gerente di parlamento ora ku e reunion kaba. E tin ku keda Binticuater shete, pasobra hopi biaha bo ta bai drumi, bo ta keda, bo no drumi bo keda henter anochi, kon mi ta bai resolve e kos aki? Anto nos tin ku dunele e apoyo nesesario i e konfiansa i e fe ku e trabou lo keda bon hasi. Esei ta nos deseo. I un felis apertura di aña parlamentario. Hopi danki anto mi ta sòru sigur pa bini tambe despues di nos pa selebrá diesinku aña di pais Kòrsou. Ok, perfecto. Nos por hasiele mas o menos den e mesun. Korekto. Korekto. Un danki spesial na señor Fergino Brownwill pa e bishita i un danki spesial na bosnan pa boso sintonia. Nos invitashon pa nos próksimo programa pa nos topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.